Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya muliakan para tuan imam, para bilal, ahli jalan puasa, para hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama-tama marilah kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mulut kita mengucapkan alhamdulillah, dengan hati kita merasa tenang dengan segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, dengan kita buktikan dengan amalan yang menunjukkan kita patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan kita menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang seperti ini adalah orang yang sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak sekalian, hari ini saya akan menyampaikan satu ceramah yang sebagai satu perkara wasiat. Terkadang wasiat-wasiat itu adalah suatu wasiat yang sudah kita ketahui selama ini. Wasiat-wasiat daripada Allah dan Rasulnya selalu didengarkan, bukan berarti kita tidak mengetahui. Terlalu banyak wasiat Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala yang telah kita ketahui sejak daripada kecil. Tetapi apakah wasiat-wasiat demikian itu telah benar-benar kita ikuti, telah benar-benar kita amalkannya? Maka dari sini saya akan bawakan sesuatu yang selalu kita dengar. Mudah-mudahan kita mohon pada malam ini kepada Allah Subhanahu wa taala agar segala apa yang kita dengar dari Allah dan Rasulnya dapat kita faham, dan lebih penting lagi dapat kita amalkannya. Semoga Allah menambahkan ketakwaan kita, Allah menambahkan iman kita, Allah menambahkan kesetiaan kita kepadanya, sehingga dicap oleh Allah Subhanahu wa taala diri kita ini sebagai hamba-hamba Allah. Tidak semua orang akan dicap sebagai hamba Allah. Kalau orang itu ingkar kepada Allah, Allah tak mengaku kita sebagai hamba-Nya, walaupun kita memang hamba Allah yang Allah cipta, tapi Allah tak akui kita sebagai hamba-Nya. Yang diakui Allah sebagai hamba-Nya adalah orang yang patuh, orang yang rukuk, orang yang sujud, orang yang mengikut segala apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh. Yang kita sebut wa ana minal muslimin, dan aku daripada golongan orang-orang Islam. Jadi apa dia? Orang-orang yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Bapak sekalian, pertama-tama pada malam ini mari kita mengenang kembali akan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak terbilang banyaknya yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sejak kita lahir ke dalam dunia ini. Terlalu banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala yang selalu kita dengar dalam khutbah-khutbah dan ceramah-ceramah, yang mana Allah Subhanahu wa taala firman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim. Dan sekiranya kamu ingin mengira, menghitung segala nikmat Allah Subhanahu wa taala yang kamu kecapi, niscaya kamu tidak akan terhitung. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Allah itu Maha Mengasihani. Jadi yang pertama satu sekali, kita disuruh mengenang nikmat-nikmat Allah. Padahal nikmat Allah itu yang kita tidak sedar lebih banyak daripada yang kita sedar.
Kita tahu nikmat ini yang kita gunakan, nikmat ini yang kita gunakan, nikmat ini yang kita pakai. Tapi banyak lagi nikmat Allah Subhanahu wa taala yang kita tak sedar, yang Allah anugerahkan kepada kita. Sebab itu tak dapat nak terhitung nikmat Allah. Usah kata di luar saja, tetapi nikmat yang Allah berikan pada jasad tubuh badan kita ini pun, kalau nak kita hitung, belum terhitung. Usah kata nikmat yang orang lain kecapi, makhluk lain kecapi, yang kita sendiri kecapi pun tak dapat kita hitung. Namun begitu, bagi siapa yang mahu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun dahulunya dia lupa kepada Allah, dahulunya dia memakai nikmat Allah, tapi dia menjadi orang yang curang kepada Allah, orang yang mengingkari perintah-perintah Allah. Tapi Allah suka kalau kita mahu bertobat kembali kepada Allah. Bila kita kembali, mahu Allah mengampunkan kita. Kalau kita lupa kepada Allah dahulu yang kita kecapi nikmatnya, kita kembali kepada Allah. Sebab Allah katakan bahawa Dia adalah Maha Pengampun. Lagi sifat Allah itu Maha Mengasihani. Kerana pengampunan Allah, kerana kasih sayang Allah lah, kita ini diberikan rahmatnya sehingga kita boleh dimasukkan, diizinkan ke masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan kerana rahmat Allah, kalau bukan kerana kasih sayang Allah, kalau bukan kerana keampunan Allah, jangan kita angan-angan untuk menjejaki syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mahukan kita berbahagia dunia dan akhirat. Namun bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bersyukur, Allah Subhanahu wa taala mahu menambahkan segala nikmat yang diberikan kepada kita, Allah mahu tambahkan. Selalu kita dengar Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la in syakartum lanazidannakum. Kalau kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan menambahkan nikmat kepada kamu. Apa segala yang kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah tambahkan nikmat. Tetapi setiap kali Allah tambah itu, kadang-kadang manusia mengetahui, kadang-kadang manusia sedar. Tapi kadang-kadang yang Allah tambahkan itu sesuatu yang kita tak sedar. Contohnya Bapak sekalian, kita bersyukur kepada Allah dengan harta kita umpamanya. Kita bersyukur dengan harta kita, kita banyak sedekah. Kita banyak belanjakan ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Terkadang kita nampak hasil sedekah kita, tapi terkadang kita tak nampak mana dia. Sehingga kan orang yang lemah iman dia kata, semakin banyak aku sedekah, semakin aku tak dapat apa-apa, semakin aku kehabisan dengan apa yang aku punya. Memang benar Bapak sekalian, kita keluar wang masuk kampung, apa hasilnya? Kalau orang yang tak beriman, kalau Allah ditanya apa hasilnya, aku menolong orang, apa hasilnya? Sehingga kan dia kata apa dia? Aku dia selalu berulang, kenapa orang tak berulang? Tapi yang sebenarnya boleh jadi Allah gantikan kita dengan sesuatu yang kita tidak sedar. Kita keluarkan sedikit daripada harta kita, Allah bayar semula dengan ketenangan dalam jiwa. Allah berikan ketenangan dalam jiwa kita, dalam jiwa isteri kita, dalam jiwa anak-anak kita dan keluarga kita. Allah tambahkan sakinah dalam jiwa kita. Allah tambahkan kerukunan dalam rumah tangga kita. Itu antara yang Allah tambah dan kita tak nampak. Ya, banyak lagi yang kita tidak tahu. Hanya kita nampak yang zahir. Itulah sebab itu syaitan selalu datang kepada manusia. Sehingga dalam Al-Quran menyebutkan, syaitan mengatakan, kalau kamu bersedekah, nanti kamu akan papuk, nanti kamu akan kehabisan uang yang kamu ada atau harta yang kamu ada. Sedangkan Allah menjanjikan suatu kebaikan pahala yang besar bagi siapa yang mau bersedekah. Ini Bapak sekalian, kita bersyukur, insya-Allah Allah tambahkannya. Tetapi kalau tidak, Allah sambung firman-Nya, wala in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Tapi sekiranya kamu ini tidak mau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita, dan di satu masa Allah akan mengazab kamu dengan azab yang amat tidak terkuat
memikulnya. La syadid, amat dahsyat. Ya, ini dia. Jangan sampai kita nak merasakan azab Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada siapa yang dapat menahan azab Allah. Tidak ada siapa yang merasakan bahawa azab Allah ringan. Tak ada. Apatah lagi azab nanti di akhirat. Maka tidak ada siapa yang dapat menahan azab itu, melainkan dia akan merasakan keperitan yang amat sangat. Namun begitu, kita lihat bahawa ini adalah amaran daripada Allah, supaya kita bersyukur kepada Allah. Kalau tidak, Allah akan mengazab kita. Baik sekalian, kita lihat bahawa segala nikmat Allah berikan kita terlalu banyak. Kalau tadi kita tahu bahawa kalau kita nak berhitung, tak dapat nak berhitung. Mana satu nikmat Allah terlalu banyak. Tetapi di sini kita ambil sedikit sahaja untuk kita bincangkan dalam majlis ini. Bagaimana yang diberikan tajuk. Saya mula-mula dapat tajuk ni, saya tak tahu apa dulu di tajuk ni. Dia kata apa tajuk dia? Susah saya nak hafal. Untung sudah tahu soalan muncul. Tadi Tuan Kerusi mengatakan bahawa apa dia untung dia? Soalan itu dah muncul. Kalau dalam pemeriksaan kita nak periksa, kita tak tahu apa guru kita nak soal kita. Dalam kertas pemeriksaan apa soalan kita tak tahu. Kalaulah kita tahu soalan itu, insya-Allah kita dapat menjawab. Malam ni juga buka buku macam mana nak menjawab soalan besok. Tetapi bukan soalan periksa daripada manusia, daripada guru kita yang akan menyoal dalam dunia ini. Tapi suatu soalan yang Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepada semua orang nanti di hari kiamat. Maka soalan yang kita akan ketahui ini, kita persiapkan. Apakah jawapannya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Kalau kita dah tahu soalannya, kita siapkan jawapan-jawapannya. Supaya jangan sampai kita tak ada jawab. Jangan sampai kita tak tahu bagaimana nak menjawab, padahal soalannya sudah diterangkan oleh Rasulullah SAW. Namun Bapak sekalian, bukan soalan itu bagaikan soalan periksa. Tapi soalan itu ditujukan kepada kita, apakah kita orang yang patuh kepada Allah? Apakah benar-benar kita orang yang benar-benar bersyukur kepada Allah? Siapa yang benar-benar bersyukur pastinya akan menjawab soalan-soalan Allah dengan sebaik-baiknya. Tapi kalau siapa yang tak mau bersyukur, maka kita menjadi orang yang tak dapat berkata apa-apa dan tak lain tak bukan akan disiksa Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. Maka yang demikian Bapak sekalian, mari kita kenal suatu hadis Rasulullah SAW daripada junjungan kita yang mengasihi kita, yang mengajar kita dengan lemah lembutnya, yang mengajar kita sesuatu yang boleh menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Rasulullah SAW pernah bersabda yang bunyinya, la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afnah wa 'an ilmihi fima fa'al wa 'an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa 'an jismihi fima ablah. Yang artinya tidak akan berganjak kedua-dua kaki seseorang hamba pada hari akhirat nanti, sehinggalah ditanya tentang pertama, umurnya kemana ia habiskan. Yang kedua, ilmunya apakah yang diamalkan. Yang ketiga, hartanya bagaimana diperoleh dan kemana dibelanjakan. Dan yang keempat, kesehatannya apakah yang telah dilakukan dalam kehidupannya. Hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Nah, Bapak sekalian, ya, kita tahu soalan ini. Kita pernah dengar soalan-soalan ini dalam khutbah Jumaat. Tapi terkadang dalam khutbah Jumaat, Bapak sekalian, kadang-kadang kita berkhayal apa yang disampaikan oleh
khatib kadang-kadang kita tak mengerti kerana kita terlalu sibuk nak bekerja. Kita dalam khutbah kita ingat bila nak habis khutbahnya, bila nak habis bayangnya, terkadang kita lupa, terkadang kita khayal dalam kita mendengar khutbah. Sebab tu di sini diketengahkan kembali, pernah kita dengar tapi ditengahkan kembali. Mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita sedar, kita sediakan jawapannya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan Bapak sekalian, betapa besarnya tanggung jawab kita terhadap apa yang Allah berikan kepada kita segala nikmat. Apa besarnya tanggung jawab kita? Kita ditanya, kita mesti jawab. Bila ditanya, kamu jawab. Apa yang kamu gunakan nikmat-nikmat Allah itu? Pertama, sebagaimana kita baca tadi, ya, kita dengar tadi, iaitu an umrihi fima afna, tentang umur kita. Apa yang kita habiskan umur kita? Berapalah umur kita sekarang? Setiap harinya manusia itu minta kepada Allah, ya Allah, panjangkanlah umurku. Rata-rata bapak sekalian semua pernah doa. Mungkin sekali, mungkin tak 100 kali, mungkin 1000 kali minta kepada Allah agar dipanjangkan umur. Dan Rasulullah pun mengatakan kita minta panjang umur. Tak boleh kita minta pendek umur. Ya Allah, aku masalahku banyak, masalahku berat. Ya Allah, pendekkan umurku ya Allah. Tak boleh Pak sekalian. Ya Allah, cabutlah nyamukku ya Allah. Tak boleh Pak sekalian. Atau kita kesal dengan hidup kita, ya Allah, kenapa kau hidupkan aku dalam dunia ya Allah. Tak boleh demikian. Walaupun ada serikatan-serikatan lagu yang berbeza, demikianlah bunyinya. Kita melakukan perkara-perkara yang demikian, ini adalah satu perkara yang salah Bapak sekalian. Tidak boleh menyesal dengan kehidupan yang Allah berikan kepada kita. Kehidupan itu adalah satu nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita. Apakah kita menyangka bahawa Allah itu sia-sia sahaja menjadikan kita? Apakah Allah nak jadikan kita, Allah nak menyusahkan kita? Allah sengaja nak jadikan kita ini menjadi orang yang sengsara seterusnya? Tidak. Allah suruh kita duduk dalam dunia untuk mencari sesuatu supaya akhirnya kamu senang. Dengan umur yang Allah berikan kepada kamu, kamu akan mendapat mencari sesuatu nikmat dari Allah dengan sebaik-baiknya nanti di akhirat. Akhirat, syurga, itu yang kita cari. Kenapa? Itulah kemuncak nikmat Allah yang mau diberikan kepada hamba-Nya. Namun demikian Bapak sekalian, kita gunakan untuk apa nikmat umur kita? Manusia tahu, tetapi manusia lain. Manusia tahu bahawa umur itu sepatutnya digunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi manusia lain. Kita ini bukan tak tahu, tapi lalai. Kamu dah tahu kenapa kamu tak nak buat. Kamu dah tahu perintah Allah, kenapa kamu tak buat. Lalai. Jawabnya lalai. Siapa yang melalaikan? Dunia ini yang melalaikan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Wa lad-darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun. Khairul lil ladzina yattaqun. Afala ta'qilun. Dan tidaklah dinamakan kehidupan dunia ini melainkan permainan. Sebab itu
pun sama Pak sekalian. Bukan tak pernah kita lalai. Bukan tak pernah kita ini merasa gembira dalam dunia. Tetapi ada batas. Ada batasnya nikmat dalam dunia ini, jangan sampai kita lalai sebab dia hanya permainan. Tapi hidup kita ni hanya sementara. Jangan kamu nak bermain saja sehingga kamu leka. Pertama sekali tempat permainan. Lepas tu ada orang rasa dunia ini sebagai satu tempat syurga. Kenapa dia? Tempat enjoy Islam, tempat bersenang-senang Islam. Ya, tapi kita ada batasnya Pak sekalian. Keduanya apa dia? Walahu. Ya, melainkan permainan yang sia-sia dan hiburan yang melalaikan. Itu dia. Ya, yang melalaikan. Apa dia permainan yang melalaikan? Banyak. Bila kita dah bermain-main, kita lupa untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan umur yang Allah hidupkan dalam dunia kita. Kita tahu bahawa Allah jadikan kita untuk apa dia? Illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya, dan tidak aku ciptakan jin dan manusia supaya melainkan apa dia? Supaya mahu beribadat kepada Allah. Beribadat kepadaku maknanya beribadat kepada Allah. Tapi kita lalai. Pertama sekali kita lalai tentang ibadah kita. Padahal Allah cipta kita untuk beribadah kepada Allah. Kenapa demikian? Kita terlalu cintakan dunia, bermain-main sedang berkumpul. Pertama yang kita lalai apa dia? Banyak manusia tahu bahawa sembahyang itu, solat itu adalah sesuatu yang difardukan kepada kita. Suatu amal ibadat pokok. Suatu amal ibadat yang dikatakan sebagai tiang agama. Kalau robohlah sembahyang itu, berarti robohlah agama. Baik bagaimana orang itu beramal ibadat apa sekalipun, tapi kalau sembahyang fardu ditinggalkan, seolah-olah orang ini adalah orang yang tidak beragama. Sebab sangka apa? Merobohkan agamanya. Waktu pertama sekali orang yang lalai apa dia? Sembahyangnya leka. Tidak leka. Sembahyang kewajipannya. Belum yang lain lagi kewajipannya yang lain. Kemudian ada lainnya apa lagi? Segala apa yang Allah larang, seolah-olah kita tak tahu. Kenapa kamu lakukan ni? Tak boleh kok. Benda ni tak boleh kok. Ada manusia dah tahu, tapi dia buat tak tahu. Orang sekarang kata apa dia? Buat bodoh. Pak sekalian jangan buat bodoh. Nanti Allah kasih bodoh baru tahu. Orang cakap bodoh marah. Tapi buat tak tahu hukum Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Segala larangan Allah Subhanahu wa taala itu langgar. Umur kita pendek, tapi banyak sangat kita melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun berkali-kali sudah kita ni bertobat kepada Allah, kita menyangka Allah Subhanahu wa taala dengan sangkaan yang baik. Allah itu Maha Pengampun, Maha Pengasih, Maha menerima taubat kita. Tapi berkali-kali juga kita mengulangi segala keburukan yang kita lakukan. Bapak sekalian, kita bertaubat kepada Allah dengan sebagai taubat. Belum tentu taubat kita ini kita boleh jumpa taubat akan datang. Boleh jadi kita bertaubat, kemudian kita bermaksiat, Allah cabut nyawa kita sedang kita bermaksiat kepada Allah. Na'udzubillah min dzalik. Maka kita ingat Bapak sekalian, umur kita jagalah dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan kita dapat penuhkan umur kita dengan sebaik-baik amal. Ya, itulah dia manusia. Dan kalau kita minta Bapak sekalian, minta panjang umur. Kita minta umur, ya Allah panjangkanlah aku umurku. Kita kaitkan dengan perkara yang lain. Iaitu apa dia? Ya Allah panjangkan umurku dalam keadaan sehat walafiat. Ya, sebab manusia itu kata Rasulullah SAW, sejak daripada bayi, kemudian kanak-kanak, dan dewasa, kemudian tua, kemudian nyanyi. Sebab itu antara doa Rasulullah SAW, ya Allah jauhkan aku daripada arzalil umur. Apa arzalil umur? Iaitu umur nyanyi. Rasulullah pernah minta pada Allah SWT perlindungan, ya Allah jauhkanlah aku daripada berumur nyanyi.
Umur yang adalah umur yang tidak sehat pastinya. Maka kita mohon kepada Allah kesehatan. Dalam minta banyak umur, minta kesehatan tubuh badan kita. Terutama pada dia akal kita sehat. Sebab yang ini kadang-kadang orangnya kuat lagi, tubuh badannya kuat, tapi akalnya telah Allah cintikan seperti kanak-kanak semula. Kita lihat Rasulullah SAW umurnya 63 tahun umur hidup. Tetapi dalam umur 63 tahun Allah Subhanahu Wa Taala nak cabut nyawanya, dia masih lagi sempat berfikir, masih lagi waras kepalanya. Malaikat maut datang nak mencabut nyawanya di hadapan malaikat Jibril, tetapi waras lagi kepalanya, masih lagi boleh berfikir. Wallahu a'lam bissawab. Kita macam mana pastinya, ya, walaupun dicabut nyawanya, Rasulullah masih lagi waras kepalanya, ya. Sebelum itu masih lagi ada wasiat-wasiat yang penting disampaikan. Sebelum Rasulullah wafat, dalam beberapa hari sebelum wafat, macam-macam wasiat Rasulullah wasiatkan. Antara wasiat yang penting apa dia? Rasulullah wasiatkan, jangan sampai kamu mati melainkan kamu baik sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita macam mana umur kita kalau tidak sehat? Sebab tu kalau minta panjang umur, ya Allah panjangkan umur aku dalam keadaan sehat walafiat. Kedua, yang lebih penting daripada itu, kita minta dalam panjang umur itu supaya apa dia? Supaya kita diberikan oleh Allah Ta'ala taufik hidayah dalam beribadah kepada Allah, patuh kepada Allah. Apa gunanya kalau Allah berikan kita kesehatan, umur kita panjang, badan kita sehat, tetapi semakin sehat semakin maksiat kepada Allah? Ini orang yang paling buruk. Sebab tu kita minta umur apapun panjangnya ke pendeknya, Allah saja yang mengira. Yang penting kita yang minta panjang dalam keadaan sehat, dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak sekalian, boleh ingat Allah, minta ya Allah panjangkan umurku dalam keadaan sehat walafiat, dalam taat kepada-Mu ya Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kita kesehatan, Allah berikan kita taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak umur kita tak seberapa pastinya. Rasulullah pernah cerita tentang umur. Ditanya tentang umur 40 tahun. 40 tahun ini kalau orang itu daripada mudanya sampai 40 tahun, 40 tahun itu yang menentukan arah mana dia nak pergi. Sebab bila dah umur 40 tahun itu cinta kita dah keras, dah bukan kanak-kanak lagi, dah dewasa. Kalau kamu daripada awal muda sampai 40 tahun jalannya lurus, insya-Allah sampai hujung lurus. Tapi kalau saya 40 tahun masih lagi sengit-sengit minum itu, nanti minum-minum dah macam itu, suka selingkuh saja. Namun Allah akan berikan kita ganjaran lagi. Bagi siapa yang betul-betul walaupun dah bengkok daripada awal, tak lurus kemit-kemit, tapi kalau mau bertobat kepada Allah satu masa lurus juga. Tapi ditanya juga tentang umur 60 sekian. Itu umur 40. Banyak para nabi itu diangkat sebagai nabi, sebagai rasul itu kebanyakannya umurnya 40. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW umurnya 40 diangkat sebagai rasul. Rasulullah pernah menceritakan tentang umur 60. Itulah umur tua. Yang mana Rasulullah mengatakan, sekiranya kamu berumur 60 tahun, kamu tambahkan dengan amal ibadah dengan baik, dan kamu lurus patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nanti di akhirat bila Allah berjumpa dengan kamu, Allah malu untuk menyiksa kamu. Walaupun ada dosa, tapi kita selalu bertobat. Walaupun ada dosa, tapi kita tambah-tambahkan dengan amal yang baik. Allah malu nak menyiksa orang tua yang seperti ini. Kenapa aku nak menyiksa orang tua yang seperti ini? Tapi baik penghujungnya, baik ketika tuanya. Allah malu Bapak sekalian, sehingga kita dimasukkan ke dalam syurga. Namun Rasulullah menyambung yang lebih mudah, maksudnya apa dia? Sekiranya ada orang tua yang diberikan umur sampai 60 tahun, 60 tahun
Allah tidak malu dan segan untuk menyiksanya. Allah tak malu dan segan untuk masukkannya ke dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Rambut sudah putih, badan dah mula sakit-sakit, 60 tahun. Tapi masih lagi tak ingat kepada Allah, masih ingkar kepada Allah, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah tak segan-segan, tak malu-malu memasukkan orang yang sekor itu yang diberikan panjang umurnya untuk masukkan ke dalam neraka. Na'udzubillah. Kita mohon kepada Allah jangan sampai Allah panjang umur kita tapi semakin kita lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak sekalian, itu yang pertama, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang umur ni, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan bagi tiap-tiap umat ada tempoh yang telah ditetapkan. Semua ada ditetapkan. Itu umat Nabi Muhammad, umat dahulu semua ditetapkan umur-umur mereka. Orang-orang dahulu umurnya panjang-panjang. Contohnya Nabi Allah Nuh alaihissalam ada tertulis dalam Al-Quran umurnya berapa? 1000 tahun melainkan 50. 1000 melainkan 50 maknanya 1000 tulah 50. Jadi umurnya 950 tahun. Tercatat di dalam Al-Quran umurnya 950. Begitulah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul dahulu umurnya panjang-panjang. Orangnya tinggi-tinggi, besar-besar. Kemudian pendek, ketot, sampailah umur umat Nabi Muhammad SAW umur yang paling pendek. Sehingga kalau Rasulullah mengatakan rata-rata umur umatku antara 60 hingga 70. Bapak kalau dah masuk 60, alhamdulillah umurnya panjang. Kalau 70, alhamdulillah umurnya dah panjang. Itulah umat Nabi Muhammad. Kalau lebih 70, Allah beri bonus. Tapi ingat, makin diberikan bonus, makin kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya dikatakan, maka apabila datang tempohnya tidak dapat dikemudiankan walaupun sesaat pun. Lepas sekalian, tak boleh minta ya Allah berikan aku sesaat sedikit masa untuk aku beramal. Tak ada lepas sekalian. Ya, dan tidak dapat pula mereka didahulukan. Maknanya tidak lambat dan tidak dicepatkan. Bila masa kita ajal kita sampai, itulah umur kita akan ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah berikan kita umur yang baik, umur yang sehat, umur yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita tak tahu sampai bila umur kita. Seterusnya Bapak sekalian, hadis ini diteruskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perkara yang kedua yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, wa 'an ilmihi madza 'amila bih, yaitu tentang ilmunya apakah yang diamalkan. Bapak sekalian, ilmu itu pun ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah boleh kita mengatakan orang yang banyak ilmunya selalu ditanya oleh Allah, makin berat tanggung jawabnya? Kalau begitu aku tak nak berilmu. Kalau begitu aku tak nak belajar. Makin banyak belajar, tanggung jawabnya makin besar. Makin banyak ilmunya, makin ditanya oleh Allah. Kalau kita tak nak berilmu, tak payah nak
dalam dunia pun nak ilmu, di akhirat pun nak ilmu. Bapak sekalian, orang yang berilmu namanya alim. Orang yang suka ibadat namanya abid. Abid suka ibadat, suka sembahyang, suka puasa, suka apa saja dibuat betul, patuh betul. Lagi satu orang yang berilmu. Ada beza antara keduanya dalam ibadah. Kalau orang yang suka ibadah ni tiap hari sembahyangnya berpuluh-puluh rakaat, mungkin beratusan, mungkin orang yang berilmu tak sebanyak itu, tapi darjat orang yang berilmu lebih banyak. Sehingga dikatakan apa dia? Darjatnya 100 kali lebih baik. Ada yang katakan sampai 1000 kali. Jadi kalau ada sebelah orang sembahyang, orang yang berilmu, sebelah orang bersembahyang, orang yang tak berilmu, hanya tahu ibadat, ilmunya tak ada, dan tentu Allah berikan ganjaran yang lebih kepada orang yang berilmu dalam beribadah. Sebab itu kita makin menambahkan ilmu kita, supaya apa dia? Segala yang kita buat itu Allah berikan ganjaran berlipat ganda. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala menaikkan darjat orang-orang yang beriman. Orang beriman darjatnya naik, pangkatnya naik di sisi Allah. Tapi Allah tambahkan lagi beberapa darjat bagi orang yang menuntut ilmu, orang yang berilmu. Orang beribadat, orang yang beriman darjatnya tinggi, tapi orang yang berilmu utul ilmah darajat, banyak lagi darjat, tinggi lagi pangkatnya dengan orang yang beribadat tapi tanpa ilmu. Sebab itu kita cari ilmu. Ilmu yang mana? Yang bermanfaat. Ilmu yang sama dengan fardu ain, ilmu fardu kifayah, ilmu tentang tauhidnya yang mula-mula kita mesti tahu mengenal Allah Subhanahu wa taala, ilmu tentang syariahnya iaitu fikihnya, ya, tauhidnya, fikihnya, akhlaknya, tafsirnya, hadisnya, terlalu banyak cabang ilmu. Umur kita panjang macam mana pun takkan habis kita belajar. Sebab tu jangan sampai kita tak belajar. Kenapa? Umur kita pendek, kejarlah. Agak-agak bapak kita nak belajar sampai bila umur kita. Selagi ada umur kita, selagi itulah kita kena belajar. Terus saja. Ya. Walaupun kita tahu sebentar lagi apa akan meninggal dunia, tapi cari ilmu itu adalah satu keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Banyak ilmu kita kena pelajari. Antaranya kalau kita lihat hadis Rasulullah SAW, kita renungkan. Selalu kita dengar, apabila mati anak Adam, maka terputuslah segala amalannya melainkan ini. Pertama, sedekah jariyah. Bapak sekalian, sedekah jariyah, contohnya kita bina masjid bangunnya. Sama ada perseorangan bina masjid atau ramai-ramai, tapi masjid itu selagi ada orang beribadat di dalamnya. Walaupun orang yang mendermanya itu dah mati, tapi pahala dia tetap ada. Selagi masjid ini ada, pahalanya akan pergi kepada orang yang menderma kerana membina masjid, walaupun sedikit. Panjang cerita tentang sedekah jariyah. Kedua, tentang ilmu yang bermanfaat. Ini yang ada kena dengan tajuk ni. Dan yang ketiga, anak yang soleh yang mendoakan ibu bapanya. Kita tinggalkan yang pertama, tinggalkan ketiga, kita ambil yang kedua ni apa dia? Iaitu ilmu yang bermanfaat. Apa tu ilmu yang bermanfaat? Ilmu yang baik. Pertama sekali, ilmu yang baik. Manfaatnya ada dalam dunia, manfaatnya juga untuk mencapai kebahagiaan di akhirat. Kita nak berjaya, kita berilmu. Kita nak sesuatu kebahagiaan dalam dunia, kita nak ilmu. Apatah lagi di akhirat kita ada ilmu. Kena belajar dengan sebaik-baiknya. Ya, ini ilmu pastinya. Tapi ilmu yang bermanfaat ini kita kena pelajari dengan sebaik-baik. Kita lihat, ya. Contohnya adalah ilmu apa dia? Yang dapat kita amalkan. Pertama, ada ilmu amalkan. Kedua, ada ilmu jangan taruh dalam logik sendiri maksudnya. Ilmu dunia kadang-kadang boleh kita rugi. Aku cerita satu benda ni, kalau orang tahu habis ke
kekayaan. Kekayaan aku kerana aku ada ilmu ini. Dengan ilmu ini jadi modal aku kaya dalam dunia. Kalau orang tahu rahsia aku akan jadi orang yang bankrupt. Mungkin orang potong jalan. Itu ilmu dunia pastinya. Tapi ilmu akhirat makin kamu sembunyikan, makin ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kamu ada ilmu dan kamu sembunyikan? Sedangkan Rasulullah SAW ada sifat wajib bagi Rasulullah, iaitu tabligh, menyampaikan. Sehingga Rasulullah bila nak wafat ataupun di padang mahsyar ditanya kepada salah para sahabat, apakah telah aku menyampaikan kepada kamu wahai sahabat? Dia dijawab oleh para sahabat, ya, kau telah menyampaikan. Demi Allah, kamu telah menyampaikan. Rasulullah bukan tanya sekali. Rasulullah tanya lagi, apakah telah aku menyampaikan? Demi Allah, kamu telah menyampaikan, ya Rasulullah. Rasulullah tanya lagi sekali, apakah aku telah menyampaikan? Demi Allah, kamu telah menyampaikan. Rasulullah takut kalau ada sesuatu tidak disampaikan. Rasulullah takut kalau ditanya ada sesuatu yang Rasulullah sembunyikan. Maka ilmu akhirat kepada sekalian, jangan kita pelajari sesuatu ilmu kita sembunyikan, tapi kita sebarkan, terutama kepada isteri kita, kepada anak-anak kita, kepada masyarakat kita. Kita manfaatkan ilmu. Makin kamu simpan, dia tidak berguna. Makin kamu simpan, kamu akan lupa. Makin kamu sebarkan, kamu makin ingat. Makin dapat orang beramal dengan ilmu yang kamu ajarkan. Sebab itu ilmu yang bermanfaat. Contohnya kita mengajar orang sembahyang. Sehingga kan orang yang diajar itu sembahyang, kita ada sahamnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada pahalanya. Orang itu ajarkan kepada yang lain, bercabang-cabang, kita dapat semua sahamnya. Ini ilmu yang bermanfaat. Jangan simpan teman sekalian. Makin disimpan, makin sempit. Tapi makin disebarkan ilmu itu, kamu akan mendapat pahala di sisi Allah itu berlipat ganda. Waktu kita sebarkan ilmu yang bermanfaat, ya. Dan ilmu ini ditanya satu perkara nanti. Kalau kamu tahu perkara ini boleh, satu kewajipan yang perlu kamu buat, kenapa kamu tak buat? Ini yang ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu tahu solat itu wajib, kenapa kamu tak lakukan? Kamu dah belajar solat, bukan tak tahu solat. Waktu solat tahu, cara solat tahu, hukum solat tahu. Hukum kenapa kalau ditinggalkan apa yang kena? Apa yang dihukum bagi orang yang meninggalkan solat pun tahu, tapi kenapa tak buat? Ini yang Allah akan tanya. Kamu tahu kenapa kamu tak? Kamu tahu puasa itu adalah sesuatu yang difardukan Allah. Kamu tak sakit, kamu sehat, tapi kenapa tak nak puasa? Terutama puasa fardu kamu. Apa kita nak jawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Tahu itu. Tahu di mana kewajibannya, tapi kita tinggalkan. Dan ilmu tahu apa itu larangan-larangan Allah. Dalam khutbah tiap-tiap minggu kita diajar dalam apa khutbah. Buat yang ini, jangan buat ini, buat yang ini, jangan buat ini. Tapi banyak yang kata jangan, yang dilarang masih lagi kita buat. Ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang ilmu kita. Apakah dengan ilmu itu kamu telah mengamalkannya? Jadi kalau ilmu itu adalah satu nikmat dari Allah. Diberikan akal, diberikan fikiran, diberikan pertimbangan. Allah berikan taufik hidayah kepada kamu satu ilmu, sehingga daripada kamu jahil kepada suatu yang mengerti, tapi kamu tidak mengamalkan, Allah akan tanya, buat apa kamu belajar? Kenapa ada ilmu tapi tidak mau amalkan ilmu? Bapak sekalian, ya, bahasa Arab ada kata apa dia? Al-ilmu bila amalin kasyajari bila sanari. Ilmu tanpa amal seperti pokok yang kita harapkan berbuah tapi tak berbuah-buah. Bapak tanam pokok apa pun, aku tanam pokok mangga, nak harapkan mangga lah, lebat mangganya tak berbuah mangganya. Akhirnya kita kata ni pokok mangga jantan, tak potong ke jantan, tak dikata. Pokok durian tak dapat rasa, anak cucu pun tak dapat apa gunanya. Pokok sama ada besar yang kecil, kalau namanya pokok buah kita nak hasilnya, tapi tak ada hasilnya. Maka nanti kita nakkan dengan ilmu itu kebahagiaan
mendalam lagi, kamu tahu tafsirnya, kamu tahu takwilnya. Lebih mendalam lagi apa dia? Kamu sendiri mengamalkannya dan kamu mengajak orang lain untuk beramal dengan Al-Quran. Rasulullah pernah ditanya, ya Aisyah pernah ditanya oleh sahabat, ya Aisyah, bagaimanakah akhlaknya Rasulullah SAW? Dijawab oleh Aisyah, akhlaknya adalah Al-Quran. Itu apa sekalian? Akhlak Rasulullah bertepatan dengan Al-Quran. Apa yang disuruh oleh Al-Quran, itulah yang Rasulullah buat. Apa yang dilarang oleh Al-Quran, itulah yang ditinggalkan. Sebab itu sebenarnya adalah apa? Orang yang mengajar Al-Quran, belajar dan mengajar. Jangan simpan Bapak. Kalau ada ilmu tentang Al-Quran, jangan disimpan. Simpan-simpan, walaupun sedikit. Adalah nanti sahabat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik Bapak sekalian, seterusnya kita lihat yang ketiga tentang soalan yang bocor ni. Yang kita tahu soalannya, kita siapkanlah nanti jawapannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaitu yang ketiga yang Rasulullah sampaikan, wa an malihi min aina akhadahu wa fima anfaqa. Dan tentang hartanya, bagaimana diperoleh dan ke mana dibelanjakan. Bapak sekalian, pagi, petang, siang, malam kita mencari rezeki. Kita diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebesar ujian. Setiap umat ada ujian. Daripada Nabi Allah ada Nabi Allah yang lain-lain, yang lain semua ada ujian. Dan umat Nabi Muhammad SAW diuji dengan satu ujian yang berat. Apa dia ujian umat Nabi Muhammad? Iaitu cinta akan harta. Cinta akan harta. Itu apa dia? Harta dunia. Itu dia umat Nabi Muhammad SAW. Sampai kita tergadai waktu kita, masa kita dalam mencari rezeki. Sebab kita terlalu sayang dengan harta dunia. Itulah dia ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap umat Nabi Muhammad SAW. Waktu rata-rata kita habis masa, kenapa dia? Kerana nak mencari rezeki. Terkadang kalau kita tengok ada orang cari rezeki sekian jam. Tapi zaman sekarang ada orang siang yang kerja, tak cukup petang yang kerja, tak cukup malam yang kerja, tak cukup overtime sampai malam yang kerja. Ada kerja 12 jam, ada kerja 24 jam. Wallahu a'lam bishawab. Balik hanya untuk tidur, makan, jumpa isteri sekejap, besok keluar lagi. Susah nak kita nak cari rezeki. Sebenarnya senang, tapi oleh kerana tamaknya kita, kerana kita pentingkan harta dunia itu, menjadikan pertama sekali waktu kita tergadai, habis waktu kita. Namun semuanya itu tidak akan merugikan kita Bapak sekalian. Jangan jadi pemalas pula. Kenapa tak cari rezeki bang? Allah, apa masuklah abang pergi kerja 1 jam sudahlah, lain abang nak ibadat. Kalau zaman sekarang kerja 1 jam tak tahulah, kalau dia bos tak tahulah dia, ya. Biasanya orang habis masa, ya. Namun pertama dalam mencari rezeki, terkadang orang melanggar larangan Allah. Sebab tujuannya asal dapat. Aku tak kira daripada mana aku dapat, asal dapat. Kenapa? Aku nak makan, isteri nak makan, anak nak makan. Maka zaman sekarang terkadang orang mencari tak kira di mana dia cari. Yang penting dalam mencari rezeki Bapak sekalian, pertama sekali dipastikan apa yang kita cari itu daripada sumber yang halal. Kita bawa sesuatu walaupun banyak ke sedikit ke, tapi yang penting halal. Pastikan halal itu bukan halal sikit-sikit, halal 100% halal. Ya, jauhkan daripada perkara-perkara yang menyebabkan rezeki kita menjadi haram. Itu pertama sekali. Apa yang kita perniagakan yang halal, apa yang kita buat yang halal. Pertama sekali Bapak sekalian, dalam Islam sangat-sangat disuruh cari yang halal. Kenapa tak boleh haram sikit-sikit? Tak boleh. Tak boleh. Bapak sekalian cari yang haram, balik rumah Bapak makan daripada hasil itu, beri pada isteri, beri pada anak. Sedangkan Rasulullah SAW
susah macam mana pun, walaupun sedikit, itu rezeki Allah yang penting halal. Ya, jaga perut kita, perut antara yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu dia. Kita kerjalah Bapak sekalian, tapi ada masanya. Siang kerja, malam lihat, ada. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa huwa alladzi ja'ala lakum al-laila libasa wan-nawma subata wa ja'ala an-nahara nusyura." Dan dialah Tuhan, yakni Allah, yang menjadikan malam kamu untuk pakaian, sebagai pakaian. Maknanya apa dia? Malam itu rehat-rehat. Malam itu bercampur gaul dan isteri. Malam itu jumpa anak-anak, aduh, waktu tenang. Ya. Dan menjadikan tidur untuk berhenti rehat. Badan penat Bapak sekalian. Hari ini kita penat, letih, ngantuk. Kita rehat, besok pagi segar. Berapa malam dah kita tidur? Berapa ratus malam, berapa ribu malam, penat malamnya. Kita tidur, besok segar juga, sehat. Padahal semalam dah sakit badan, kita tidur sehat. Itu nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Allah suruh tidur malamnya, ya. Dan akhirnya serta menjadikan siang untuk keluar mencari rezeki, cari rezeki siang. Tapi sekarang Bapak sekalian, kita berbuat 3 shift, 3 shift. Ya, ada shift 1, shift 2, shift 3. Masuk pos-kelas sekalipun tunjuk, sesekali boleh Bapak sekalian. Kalau nak jadikan amalan terus-menerus yang begitu, kita sudah terbalik daripada tabiat sebelum jadi yang Allah jadikan malam untuk berehat. Ya, mungkin kita nampak sehat pada luarnya, tapi tabiat kita dah tak betul. Siang cari rezeki, petang-petang malam tu rehat-rehat, kemudian tidur. Dia ada masa juga. Kita terpaksa buat itu kenapa? Nak mencari rezeki, cari rezeki, cari rezeki apa saja. Baik Pak sekalian, dari mana kita mengumpulkan, kemudian sumber ini kita lihat halal ataupun tidak. Dah dapat rezeki, nak cari bukan senang. Yang penting yang halal, bukan senang. Kemudian Allah akan tanya lagi tentang hati itu. Apa yang kamu belanjakan? Tak dapat ni, apa yang kamu belanjakan dengan harta? Kalau kamu belanjakan ke jalan keridhaan Allah untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala, ganjarannya baik. Beri kepada isteri. Ada orang lukis dengan isteri. Apa guna kasih isteri belanja kawan lagi bagus. Bapak sekalian, yang kita suapkan pada isteri, isteri kita makan, dia merupakan sedekah. Kita berikan pada anak-anak pakai, anak-anak makan, anak-anak gunakan dengan baik. Itu sedekah. Kamu belanja isteri dan anak lebih utama daripada kamu belanja orang yang jauh. Ada orang suka belanja kawan, belanja orang yang jauh, tetapi keluarga sendiri tak dijamin. Lokek dengan isteri, lokek dengan anak-anak, dengan orang berpoyo-poyo. Ini mana orang yang tak betul-betul bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berikan keperluannya, sebab kita dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pencari rezeki. Lelaki mencari rezeki untuk mencukupkan keluarga, masing-masing jaga keluarganya. Ada kelebihan, barulah campak keluar, barulah suka bersedekah. Ada kelebihan, barulah tolong orang. Yang penting suami mencukupkan untuk isteri dan keperluan anak-anak. Kita belanjakan. Kalau kita demikian, itu merupakan satu perkara yang namanya sedekah. Kita belanjakan di jalan Allah, sedekah. Masukkan tabung masjid, sedekah. Tabung madrasah, sedekah. Kita nak bina suatu persatuan yang baik, sedekah. Ya, nak menolong fakir miskin, sedekah. Banyak sedekah. Ini dia ada kebaikan-kebaikan. Tapi kalau kita gunakan kepada pertama sekali pembaziran, jika ditanya, banyak manusia kata boleh, aku cari penat-penat, aku sukalah nak buat ini. Aku yang cari, bukan kau yang cari. Aku yang penuh untuk mencari rezeki ini.
bagaimana nak kita berhujah kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila kamu dah cari yang halal, kamu gunakan kepada maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu bazir, buat maksiat, buat sesuatu yang buruk, yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu. Ingat, rezeki di dua ditanya. Satu dari mana kamu dapat, pun belum lepas dari pertanyaan yang kedua. Kedua tanya, di mana kamu belanjakan Bapak sekalian. Waktu kita belanjakanlah harta kita dengan sebaik-baiknya Bapak sekalian. Ya, jangan sampai nanti Allah Subhanahu Wa Taala nak menjemput kita, nak mengambil nyawa kita, sehingga kan kita menyesal, nak minta kepada Allah sedikit masuk. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Dan belanjakanlah, yakni dermakanlah sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada kamu. Sebahagian Bapak sekalian, bukan semua, sebahagian. Allah suruh belanjakan sebahagian, sebab kamu pun nak rezeki kamu, tapi sebahagiannya. Kalau kamu disuruh zakat, kalau kita orang di sini disuruh zakat harta, bukan zakat harta tu terlalu banyak Bapak sekalian, hanya 2.5%. Sebahagian, bukan sebahagian kecil daripada harta yang kamu ada. Allah tak minta 50%, Allah tak minta 25%, Allah minta hanya 2.5%, bukan untuk Allah, tapi untuk kamu berbakti kepada masyarakat kamu, kepada orang-orang yang suruh kamu dengan kamu, tolong mereka. Ya, adalah orang-orang yang boleh kamu tolong. Ini dia, Allah minta sedikit saja sebagai ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tapi kadang-kadang kita tak nak belanjakan yang benar. Ya. Kemudian apa dia? Yang kami berikan kepada kamu sebelum seorang kamu sampai ajal maut kepadanya. Kalau tidak, maka pada saat itu akan merayu dengan katanya, "Wahai Tuhanku, alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal matiku." Tengok manusia sekalian. Kita nak mati nanti, takut kita minta kepada Allah, "Ya Allah, berikan aku sedikit masa, panjangkan sedikit umur aku." Apakah orang ini apa yang diminta? Orang nak mati yang macam ini, apa yang diminta kepada Allah? Kita tengok sesuatu masa yang sedikit sahaja supaya aku dapat bersedekah. Supaya aku dapat bersedekah. Ingat, orang nak mati pertama sekali dia akan ingat apa? "Ya Allah, panjangkan sedikit masa untuk aku bersedekah dan dapat aku menjadi dari orang-orang yang soleh, dapat beramal soleh." Ingat apa? Kita lukis. Bila nak mati, kita minta, "Ya Allah, panjangkan umur aku sedikit untuk aku bersedekah." Tapi dah terlambat Bapak sekalian. Allah nak cabut nyawa kita, tetap cabut, tak ada nak cepatkan, tak ada nak lambatkan. Ingat apa? Ini firman Allah Subhanahu Wa Taala. Mengerti di hati orang-orang yang nak mencabut nyawanya. Orang-orang yang lokek seperti ini ingatnya apa? Harta. Kalau boleh aku nak selepas sekian. Tapi kita dah terlambat Bapak sekalian. Mudah-mudahan Allah berikan kita taufik hidayah, agar dengan harta kita yang kita cari itu, cari dengan cara yang halal, belanjakan di jalan Allah dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan Allah berikan ganjaran yang sebaik-baiknya, insyaAllah. Dan terakhir Bapak sekalian, ya, yang keempat, soalan bocornya apa dia? Ya Rasulullah SAW bersabda, "Wa an jasadihi fima ablah." Dan tentang tubuh badannya, yang dimaksudkan tubuh badan iaitu kesehatannya, apakah yang telah dilakukan dalam kehidupannya. Ini nikmat yang besar. Waktu muda kita kerja cari duit sebab ada kesihatan. Dah tua, duitnya pun habis, sihatnya pun hilang. Kita nak mencuri nak mencari balik kesihatan kita, tak ada Bapak sekalian. Kesihatan itu waktu muda kita, jasad kita kuat waktu muda kita.
muda kita ni kita jaga. Macam mana Bapak sekalian kita nak muda balik? Dah umur kita nak muda balik. Maka ada ulama kata kenapa dia? Kalaulah kita menyesal dengan umur kita yang dahulu, kita tak boleh tembus, kita tak boleh muda kembali. Kita jagalah anak kita yang masih muda. Kita nasihatkan mereka dengan sebaik-baik nasihat. Kita ingatkan mereka tentang supaya menjaga umur jasad yang sedang Allah Ta'ala berikan kesihatan yang betul-betul. Bapak dah sakit, bapak dah tak kuat, kau masih lagi kuat, tapi ingatlah, buatlah sesuatu yang bermanfaat untuk hari tua. Kalau anak dah besar, tak dapat nak betulkan lagi, betulkan cucu. Sebagai tegus, ya Allah, umur aku tidak akan muda balik, badan aku tidaklah sesehat dahulu, namun banyak kesalahan aku telah melakukan waktu muda. Biarlah aku tegus, ya Allah, dengan mendidik anak dan cucu, ya Allah. Mudah-mudahan kau terima, ya Allah. Kita bentuklah anak cucu kita supaya dia menghargai jasad yang baik. Waktu mudanya itu dapat menghargai yang sebaik-baiknya. Bapak sekalian, ya, kita ingatlah bahawa jasad kita ini dahulunya sehat. Kesihatan itu kita gunakan untuk apa? Terlalu banyak orang waktu muda dia kata muda hanya sekali. Kalau nak enjoy waktu muda hanya sekali, nanti dah tua tak boleh nak enjoy. Itu yang jadi sekarang kita melampaui batas. Terlalu banyak maksiat yang kita lakukan. Terlalu ramai orang melakukan maksiat waktu mudanya, yang kadang-kadang mereka itu irsaf dan kembali kepada Allah. Tapi banyak orang yang terlanjur waktu mudanya sampai ke tuanya masih lagi melakukan maksiat. Ini orang yang berlumah dengan maksiat sampai dah tua, umurnya dah sampai jasadnya dah sakit-sakit, tapi hatinya akan masih lagi memikirkan maksiat, masih lagi ingat keenakan, keserukan yang dilakukan waktu mudanya. Insya-Allah Bapak sekalian, ya, jasad kita yang ada macam ini jangan menyesal. Kalau kita sakit, kita mengakui bahawa dahulu aku sehat. Kalau kakinya dia tak kuat, akui bahawa dulu aku ni orang yang suka lari. Bersyukur Allah. Yang penting kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak sekalian, ya, ini semua akan ditanya. Kalau ada suatu dosa yang kita lakukan, banyak bertobat. Sampai bila kita bertobat? Sampai umur kita habis, sentiasa bertobat kepada Allah. Bapak sekalian, sampai sini aja yang dapat saya sampaikan secara ringkas. Boleh saya ulang lagi, ya, yaitu 4 perkara ini yang ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak terlepas untuk ditanya, tetapi pertanyaan itu, kalau dapat kamu jawab dengan baik, maka syurgalah Allah persilakan. Tapi kalau pertanyaan tentang nikmat-nikmat yang 4 ini kita tak dapat jawab, atau nikmat yang 4 ini kamu lakukan kepada maksiat, keempat-empat ini tidak kamu mensyukurinya dan tak sempat kamu bertobat kepada Allah, dan takut Allah persilakan kita, atau Allah hebat kita ke dalam nerakanya. Na'udzubillah min dzalik. 4 perkara Bapak sekalian yang boleh kita ingat, yaitu yang pertama tentang umur kita, di mana kita habiskan, ilmu kita apa yang kita amalkan, harta kita bagaimana kita perolehi dan apa yang kita gunakan, dan kesihatan kita apa yang telah kita lakukan dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan soalan-soalan ini dapat kita jawab. Bertobatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Umur yang bila-bila ini kita beribadat dengan sebaik-baiknya. Dan satu lagi, nak menampakkan saham itu, jangan ibadat sendiri, ajak orang beribadat. Jangan lakukan kebaikan sendiri, melainkan mengajak orang untuk melakukan kebaikan. Kita melakukan kebaikan, satu saja kebaikan yang kita dapat. Tapi kita mengajak orang kebaikan, kita dapat, kita ajak orang melakukannya, akan bertambah lagi saham kita. Lagi banyak yang kita suruh, dan mereka sampaikan kepada yang lain, lagi banyak saham itu kita dapat. Sebab itu jangan untuk diri kita sendiri,
mudah-mudahan apa yang kita dengar hari ini membawa manfaat untuk hidup kita dunia dan akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhanallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.